Şêrkerdoxê ma delal, fetelîyayîsê ma, meymanîya ma hetê Karsî de dewam kena. Kars de sima nika vanê ke Yilmaz kamij dewe der ê, kamij dewe rê meymanîye, meraq kenê. Ez kî vajîne sima ra, ma Laloğlu derîme, tika dewa Laloğlu derîme, kamê meymanîme, nîyajnîyê ke leyê ma der ê kamê, namê dîne çik o, îne nas bikerîme, yê xo naskerdene de. Ma ve xêr. Xêr ve selamet. Wes a, se kena, rind a? Çimanê mi ser. Sar û çimê to weş bê. Namê to çik o nîyajnî? Namê mi Gulnaz a. Gulnaz a. Erê, ya. Nîyajnîya xo kî selam ci, wes a, se kena, rind a? Weş a, şima kî xêr amey. Xêr mendî be. Dewa ma ra xêr amey. Namê mi kî Ayten Mercan a. Ayten Mercan a. Sima hevalî jûyînî? Ma eltîyê jûyînî. Eltîyê jûyînî. Eya. Ha, rind. Nî tornê tî? Îna kî tornê min ê. Tornê mi o, tornê min ê. Ha, yê tornê tu yê yanî. Tornê min ê. Namê na çik a? Namê na Beyza Tuana. Beyza. A bîne? A bîn kî Azem Naz. Ê tirkî zonenê? Nar Türkçe zanê. Ya. He. Înan ra qesê nêkenîme. Nêzanê. He, nêzanê. Yê çimê çêneke vezena. He. Hadi. Ya ci ra has kena. Aha. Çê vezena. Tornê da, tornê. Hurdemena wey. Nê. Hurmena kî çênê apê jûbînî. Apê jûbînî. Wey çênê apê jûbînî. Çênê apê jûbînî. He, maşallah, maşallah. Haq derd sima nêdo. Ê sima kî, sima xêr ama, çimanê ma ser ama. Sar û çimunê sima ser. Nika to nas bikerîme. Ha. To vake namê mi çik o? Gulnaz a. Gulnaze kam a? Gulnaze tenê xo ser qesey bikero. Ha. Tenê derdunê xo ser. Tenê to de, to fam de çi esto, dey ser qesey bikero. Wele hal keyfê ma îşte xo rê nîya. Hal keyfê to rind o? Hal keyfê ma nîya xo rê. He. Îdare kon. Yaşê mi kî haw amo 60, niza heşterî çi. Yaşê mi wewe. 60 çond to va? Bak 60 yani geçi. 65. Ti va, ti tirkî vace ez bisarn zona ma. 65, 66'yı geçerim. Ha. 65, ses, 65. Ha, 65 serrî ya tam bawo. He. Ha. 65 ser de. He, 65 serrî. Ti çond ser de? Ez kî 55. 55 ser de. 65, 55. He. Wertê sima de 10 serr estî. He. He. Çi yanî? 10 serr estî. He ya. Wertê sima de 10 serr esto. Ez nîya qayît bon nîyadan ke sima, wertê sima kî rind o. Sima jûbînî has kenê. Şikir rind îme. Ma xatirê jûbîn zame. He, he. Kulî ma xatirê. Dayê vistarê mi. Ha. He, he. Ma? Dayê vistarê mi. He. Nika tayê ca eltî jûbînî has nêkenê. He, hanîn. Nênê ma nas kenê. Jûbînî nêwazenê. He. Nîyajnîye mi ez son. Sima mi ra se vanî? Ez xo rê son. Ma kulîne rê selam kenîme, her ço ke ma ew keno zaf zaf ma vera selam kerê. Aleyküm selam. Oxirê sima Heq açiq kerone. Ax, abi, sima nêkero. He, Reb aleme kedera nêdone. He. Xo rê ra, xo rê şorê Heq kedera nêdone. Heq to avê sima nêkero. Lê min sima desta, de xatir ve sima. Hadi nêj, ser sera ser çimanê mi. Her kes rê selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam.